päeva 2023. Eesti poksimeistrivõistlused. Täna on poolfinaalide päev. Kes on tänasesse päeva jõudnud, on juba saanud kaela, õigemini saavad kaela homme medali. Tänased võitjad kohtuvad homme finaalides, et selgitada, kes on Eesti meister aastal 2023. Et kõik see alata saaks, palun, kohtunikud! Kohtunike kolleegium. Võistluste peakohtunik, Eesti Poksiliidu kolleegiumi esimees, rahvusvahelise kategooria kohtunik Aleksander Pampurko. Rahvusvahelise kategooria kohtunikud Jakov Peterson, Dmitri Meelis, Vassili Kamanin, Konstantin Jolkin, Vadim Nikiforov, Gennadi Lusarenko, Aleksander Kanetski ja Maris Puhno, palun, on au, peakohtunik annab üle sulle järgmise tunnustuse, et sa oled rahvusvahelisel tasemel saanud kahe päe kohtunikuks. Värskelt Mehikos tehtud. Aplaus! Ja rahvusliku kategooria kohtunikud. Oleg Savchenko. Andrei Slavadjanov. Mjatseslav Minkevič, Aleksei Kontrašov, esimese Eesti kategooria kohtunikud, Pavel Smirnov, Kristiina Masalova, kohtunike hindamissüsteemide operaator Aleksandr Igorov, võistluste tehniline sekretär Vivika Andreas, võistlusi teenindav arst doktor Vladimir Matveev, meie fotograaf Aleksandr Abrossimov ja võistluste peakorraldajad Eesti Poksiliidu peasekretär Jelena Kalbina, Eesti Poksiliidu juhatuse liige Gennadi Tolmatšov ja ESN-TV meeskond. Informaator Tõnu Pomerants. Aitäh teile, kohtunikud. Võtke oma töökohad. Kui eile alustas võistlusi 73 boksijat, siis täna näete
17 põnevat vastasseisu. 10 noorteklassis, 7 täiskasvanute vanuseklassis. Et võistlus saaks alata, palun ringi referii Kristina Massalova. Kohtunikud, esimene laud Jakob Peterson, teine Dmitri Meelis, kolmas Maurice Puhnoo, neljas Konstantin Jolkin, viies Vadim Nikiforov. Ja ringi kutsutakse kehakaal kuni 60 kilo, vanuseklass U19. Punane nurk Aleksei Põstrov, Jõhvi Loit. Sinine nurk, Igor Makara, olümp Maardu Kalev. Esimene raund. Stop!
esimese ülekaaluga esimeses raundis. Ilmse ülekaaluga esimeses raundis võitis sinise nurga boksija Igor Makarov, olümp Maardu Kalev. Järgmiseks matšiks palun referee Oleg Savtšenko. Kohtunikud. Esimene laud Vassili Gamanin. Teine Pavel Smirnov. Kolmas Gennadi Slussarenko. Neljas Andrei Slabodjanov. Viies Mieczeslav Minkevič. Ringi punasesse nurka keakaal kuni 63,5 kilo. Bogdan Vibli, boksiklubi Kalev. Esimene raund. Four, five, six,
Punases nurgas boksiklubi Kalev Boks ja Bogdan Vibli. Normes on pidanud kolm matši. Tule on kolmas koht Eesti meistrivõistlust. Tema treener Ruslan Lopuk. Seconds out. Teine round. Olin Maardu Kalev Boksi ja Norma saab pidanud neli matši, kuid meist kaks tema treeneriteks
Jevgeni Konovets, Ivan Sumjakov. Kolmas round. Ja tulemusega 3-2 võitis punase nurga boksija Bogdan Dibli, boksiklubi Kalev. Järgmiseks palun referii Boris Puklo. Kohtunikud. Esimene laud Aleksei Kondrašov.
teine Pavel Smirnov, kolmas Vadim Nikiforov, neljas Kristina Vassalova, viies Jakob Peterson. Ja ringi katsutakse kehakaalguni 63,5 kila punasesse nurka Maksim Smirnov Järve Boksing. Sinisesse nurka Kristoffer Torn, Tartu Ülikooli akadeemiline spordiklub. Esimene raund. Punases nurgas Maksim Svetkov Järve Boksingust. Tema treener Vladimir Zazogin. Normes on pidanud 95 matši.
võitnud 71. Ta on Eesti meister aastatel 2022 ja 2021. Seconds out. Teine round. Sinises nurgas Christopher Torn. Ta on Tartu Ülikooli akadeemilise spordiklubi boksija, kelle treeneriks on Hannes Tamm. Noormees on pidanud ühe võiduka matši. Seconds out. Kolmas round.
Kohtunike ühehäälse otsusega võitis punase nurga boksija Maksim Svetkov Järve Boksi. Kohtunikud. Esimene laud Maurice Pugnot. Teine Vassili Kamanin. Vabandust, esimene laud Dmitri Meelis. Teine Vassili Kamanin. Kolmas Maurice Pugnot. Neljas Oleg Savchenko. Viies Konstantin Jolkin. Ja ringi kutsutakse kehakaal kuni 67 kilo. Punane nurk. Joosep Palm. Kontakt. Sinine nurk. Danila Popovic. Sofron.
esimene laul. See ülekaaluga esimeses raundis võitis punase nurga boksija Joosep Palm. Kontakt. Ja referee palun Jakob Peterson. Kohtunikud. Esimene laud Vadim Nikiforov, teine Gennadi Slusarenko, kolmas Vjatšeslav Minkevič, neljas Pavel Smirnov, viies Kristina Masalova. Ringi kutsutakse kiagal kuni 67, teine poolfinaalpaar punane nurk Daniil Shumenkov Sofron. Sinine nurk, Hannes Tiido, kontakt. Esimene laud. Stop.
Stop one. Box. Punases nurgas Daniil Šumenkov, Sofroni boksija, kellel on see elu vabandust, tal on kaks matši, neist üks võidukas. Tema treener Aleksander Starikov. Seconds out. Teine round. We'll be right back.
ilmse ülekaaluga teises raundis võitis sinise nurga boksija Hannes Tiido. Kontakt. Referee palun Dmitri Meelis, kohtunikud. Esimene laud Konstantin Jolkin, teine Vassili Kamanin, kolmas Andrei Slobodianov, neljas Oleg Savchenko, viies Aleksei Kondrashov ja ringi kutsutakse heakaal kuni 71 kilo. Punane nurk. Maksim Madinokov, olümpmaardu Kalev. Sinine nurk, Artur Paduri. Esimene round. Ilmse ülekaaluga esimeses raundis võitis punase nurga boksija Maksim Madinokov, olümpmaardu Kalev. Järgmiseks palun referee Pavel Smirnov ja kohtunikud. Esimene laud Moris Puhno, teine Vadim Nikiforov, kolmas Mjatšeslav Minkevič, neljas Kristina Masalova, viies Jakob Peterson. Ringi kutsutakse keakaal kuni 71 kilo, teine pool finaal paar punane nurk, Artjom Kurkov Sofron. Sinine nurk, Dmitri Krinchenko, Narva BSK.
Esimene raund. Punases nurgas, Artyom Kukov, Sopran Kronstein. Tema treeneriks Albert Starik. Noormees on pidanud ühes matši, mis polnud võimalus. Tema kehakaaluks on 67,7. Ehk siis ta on vastasest ligi 3 kilo kergem. Seconds out. Teine round.
Ja sinises nurgas Dmitri Grinchenko, Narva PSK boksija, tema treener Vassili Panov. Noormes on Eesti meister, kes on pidanud 7 matši, neist võitnud 6. Seconds out. Kolmas round. Thank you.
3-2 võitis punase nurga boksi Artjom Gurkov Sopran. Järgmiseks palun referi Gennadi Slussarenko, kohtunikud. Esimene laud Dmitri Meelis, teine Vassili Kamanin, kolmas Oleg Savchenko, neljas Pavel Smirnov, viies Andrei Slavadjanov. Ja ringi kutsutakse kehakaal kuni 75 kilo punasesse nurka. Aleksandr Brodkunas, PSK. Ja sinine nurk, Rustam Varlamov, Sofron. Esimene round.
Sekundandi loobumise tõttu esimeses raundis võitis punase nurga boksija Aleksander Plotkunas, Narva mees ka. Ringi on tulemas 9. võitluspaar peale 10. võitluspaari. On 20-minutiline vaheaeg ennem kui algavad täiskasvanud. Ja 9. paariks palun referi Konstantin Jolkin, kohtunikud. Esimene laud Maurice Puhno, teine Jakov Peterson, kolmas Vadim Nikiforov, neljas Vyacheslav Minkevich, viies Aleksei Kondrashov. Ja ringi kutsutakse kehakaal kuni 75 kilo. Punane nurk, Aleksander Bauer, Sofuron. Sinine nurk, Karl Markus Mütt, Tartu Ülikooli Akadeemiline Spordiklubi. Stop.
Saab. Punases nurgas Alexander Power, Sofron klubi boksija. Tema treener Albert Starikov, vanuseklassis U17, tulnud Eesti meistrivõistlustel kolmandaks, pidanud 4 matši, neist võitnud 3. Seconds out. Teine round. Thank you.
ilmse ülekaaluga teises raundis võitis sinise nurga boksija Karl Markus Mütt, Tartu Ülikooli akadeemiline spordiklubi. Ja noorte klassi viimaseks matšiks palun referi Vassili Kamanin, kohtunikud. Esimene laud Dmitri Meelis, teine Jakov Peterson, kolmas Konstantin Jolkin, neljas Pavel Smirnov, viies Andrei Slavadjanov. Ja ringi kutsutakse kehakaal kuni 86 kilo. Punasesse nurka Jevgeni Ladõgin, Dynamo. Sinisesse nurka Georgi Segolikihin, Artem Teppi, boksiklubi. Tuletan publikule meelde, et peale seda matši on 20 minutit vaheaega. Esimene raund. Вот.
Punases nurgas Jevgeni Ladõgin. Norme keha 83,9 kilo. Ta on pidanud 4 võidukat matši. Tema treener Sergei Parano. Seconds out. Teine round. Sinises nurgas Georg Segalihin. Ta on spordiklubi ATP boksija. Tema treeneriks Viktor Nikulin. Noormehe kehakaal 83,2 kilo.
pidanud 3 matši, neist ühe võitnud. Seconds out. Kolmas round. Ja pääseb homsesse finaalmatši punase nurga boksija Jevgeni Ladõgin Dynamo. Ja nüüd publik, boksijad
kohtunikud treenerid. 20 minutit vaheaega. Kohvipaus. Paus 20 minutit, pienelle 20 minutit. Lockdown got me on a decline. We've gotta find another way. Music is my freedom, so I let the rhythm play. Can't sleep on the roads, blinded by the streetlights. Link my brother for a free fight. Light up a thing and get high. Cause to get by, we have to take time. Nah, nah, nah. They look down on me. I'm a product of the street side. Back my family through peak times. Now I wanna make a change. Music is my freedom, and I'm here to get paid. Deep on the roads, blinded by the street lights. So much pain up in these eyes. Light up a thing and get high. Cause to get by, we have to take time. Nah, nah, nah.
my stress. House real big and my car go fast. It's too turn going up like gas. And fuck your shoddy body wants me to rest. Tell me I like it. I'm broke away, these bitches can't stop me. Really on reasons make up with some profit. Between me and my brothers, we all around if it's going down. It's just us, all for one. Yeah, you hearing right, our business done. We disappear into the night. Came up together, so we all down for the fight. Ain't nothing wrong with that. Family ain't nothing strong as that. And I'll be posted where the strongest at. Brothers by my side, city on my back. Real heroes, that's what the people want. They ain't born, gotta create them. Saying we gone soon as we save them. That's part of the plan. By my side, I'ma keep my brothers. Live or die, man, we need each other.
Mööda Kaagvere keskkooli tohter Talveperioodil viis miinus liigub ühtse rindena tusside tsooni Vanu või noori meie ei hooli Eesmärgiks jahtida suuremat noosi
turn me up. Yo. My crew is all fired up. Y'all better just wise up. Everybody getting sized up. Before we all rise up, start running your times up. Cause when my crew ride up, the sky gon' light up. Everybody get high. I walk this planet the most rugged. Most can only see this heat, but don't touch it. Cause you might get them burned when I come through. It's my turn, never get in my way or you're getting rolled over like Rover. Cause my fists are bulldozer. I throw these dogs in the street to melodies like a heartbeat playing against piano keys. It's a breeze, 365 degrees. Turn around and you might catch these, so just freeze. A riddle with no clues, I'm a walking nightmare. Anywhere, anytime, boy, I don't fight fair. A day in my shoes is a day with no fear. So walk barefooted and save your whole year. And I wear a mouthpiece cause I grit my teeth, so just bite your tongue before you get your ass beat. Yeah, my crew is on fire. Y'all better just wise up. Everybody getting sized up. Before we all rise up, start running your times up. Cause when my crew ride up, the sky gon' light up. Everybody get high. I walk this planet the most rugged. Jätkame võistlusega. Oleme jõudnud vanuseklass U40. Ja valon referee Oleg Savchenko. Kohtunikud. Esimene laud Moris Puhno. Teine Vadim Nikiforov. Kolmas Gennadi Slusarenko. Neljas Mjatseslav Minkevich. Viies Kristina Massalova. Ja ringi kutsutakse kehakaal kuni 63,5 kilo. Punasesse nurka Markus Tasso, Tartu Kalev. Ja sinisesse nurka Semyon Kamanin, Narva BSK. Markus Tasso on 173 sentimeetrit pikk ja tema kätte sirulatus on 1,78 m. Semyon Kamanin on samuti 173 sentimeetrit pikk ja ka tema kätte sirulatus on 1,78 m. Kehakaalult Markus 61,4, Semyon 63,5. Esimene raud. Ilmse ülekaaluga esimeses raundis võitis sinise nurga boksija
Semyon Gamanin. Ja palun järgmiseks referii Pavel Smirnov. Kohtunikud. Esimene laud Jakob Peterson. Teine Dmitri Meelis. Kolmas Moris Puhno. Neljas Vadim Nikiforov. Viies Genadi Slusarenko. Ja ringi kutsutakse kehakaal kuni 71 kilo. Punane nurk. Pavel Gamanin, PSK. Sinine nurk, Vladimir Patševski, Energia. Pavel Gamanin pikkus 1,79 m, kätte sinulatus 1,86 m. Tema kehakaaluks 70,5. Ehk vastasest 2 kilo raske. Esimene raund. Давай.
Punases nurgas Pavel Kamanin. Eesti meister aastal 2022. Tema klubi Narva PSK. Oma matside kogust ta ei räägi meile. Aga tema tiitlite kogust, ma arvan, et teavad ka kõik narvakad. Seconds out. Teine round. Kui Pavel Kamanin punases nurgas võitis eile veerandfinaalis Dmitri Protkunast 5-0, siis Vladimir Vatševski sinises nurgas võitis veerandfinaalis Arlando Brzovski Tartu Kalevist teises raundis. Vladimir on Narva Energia boksija, tema treeneriteks Andrei Kärsten ja Genadi Tolmatšov. Kehakaal 68,2 kilo. Seconds out. Stop.
second endi loobumise tõttu kolmandas raundis võitis punase nurga boksija Pavel Kamanin PSK. Ja järgmiseks matšiks palun referi Maurice Pugnot. Kohtunikud. Esimene laud Konstantin Jolkin. Teine Vassili Kamanin. Kolmas Kristina Masalova. Neljas Andrei Slavadjanov. Viies Oleg Savchenko. Ja ringi kutsutakse kehakaal kuni 71 kilo. Teine pool finaalpaar. Punane nurk Makar Vdovitšenko. Olimp Maardu Kalev. Ja sinine nurk Maksim Vilde. Reenholm PSK. Karl Vdovitšenko pikkus on 1,81 m, kätesil ulatus 1,79 m. Maksim Vilde pikkus on 1,71 m, kätesil ulatus 1,78 m. Ehk siis kätega ulatavad mõlemad sama kaugele. Esimene raund. Thank you.
ilmse ülekaaluga teises raundis võitis sinise nurga boksija Maxim Wilder. Reinhold, PSK. Ja järgmiseks matšiks palun referii Konstantin Jolkin, kohtunikud esimene laud Jakob Peterson, teine Dmitri Meelis, kolmas Vadim Nikiforov, neljas Mjatšeslav Minkevich, viies Aleksei Kontrašov ja ringi kutsutakse kehakaal kuni 80 kilo. Punane nurk! Steven Aas, Järve Boxing. Sinine nurk, Toivo Pettinen, Tartu Boxingklubi Sirge. Steven Aas on 1,84 m pikk, tema kätesil ulatus on 1,86 m ja Toivo Pettinenil pikkust 1,89 m, kättesil ulatust 1,98 m. Esimene round.
punasest nurgast Steven Aas. Pidanud 126 matsi, neist võitnud 110. Eesti meister aastal 2022. Klubi Järve Boxing, treener Vladimir Zasogin. Kehakaal 79,6 kilo. Listen to the voice that is making all this noise. So I ain't hanging with your boys that just try to fill their void. Cause I ain't got no time for that. Cause I kick in the door and I come in with force. Hey, come in with force. Hey. Seconds out. Teine round. Kolmas round.
keda. Hei! Stop! Ilmse ülekaaluga kolmandas raundis võitis punase nurga boksija Steven Aas Järve Boxing. Aplodiirime! Ja järgmiseks matsiks palun referii Andrei Slabadjanov. Kohtunikud. Esimene laud Moris Puhno. Teine Gennadi Slusarenko. Kolmas Oleg Savchenko. Neljas Pavel Smirnov. Viies Kristina Masalova. Ja ringi kutsutakse kehakaal kuni 80 kilo. Teine pool finaalpaar. Punane nurk. Anton Vinogradov. PSK. Sinine nurk. Leon Kermas. Boksiklubi Kalev. Thank you.
Punases nurgas Anton Vinogradov. Ta on Narva BSK-st möödunud aastal U22 vanusegrupis Euroopa pronksil tulnud, pidanud 100 matši, neist võitnud 80, kehakaal 79,8 kilo. Seconds out. Teine round. Thank you.
Sinises nurgas Leon Kermas, boksiklubist Kalev. Noormes on pidanud 20 matsi, neist võitnud 10. Tema kehakaal 78,9 kilo, pikkus 1,86 m, kätesirulatus 1,83 m. Seconds out. Kolmas round. Palun
referee Dmitri Meelis, kohtunikud. Esimene laud Vassili Kamanin, teine Vadim Nikiforov, kolmas Gennadi Lutsarenko, neljas Boris Puhnov, viies Jakob Peterson. Ja ringi tulevad 92 ja rohkem kaaluvad mehed. Punane nurk, Madis Hiiet, boksiklubist Kalev. Sinine nurk, Mario Eriasov, Energia. Esimene round.
seconds out. Teine round. Time. Sinises nurgas Mario Eriaso, Narva Energia poksija, pidanud 37 matsi, neist võitnud 30. Kehakaal 125 kilo, ehk ligi 30 kilo raskem kui vastane. Pikkuseks 1,83 m, kätesirulatus 1,84 m. Seconds out. Kolmas round. Thank you.
happens. Ja kohtunike ühehäälse otsusega võitis punase nurga boksija Madis Hiied boksiklubist Kalev. Ja referiipal on viimaseks tänaseks lahinguks Jakob Peterson. Kohtunikud. Esimene laud Konstantin Jolkin. Teine Andrei Slobodianov. Kolmas Oleg Savchenko. Neljas Pavel Smirnov. Viies Aleksei Kondrašov. Ja ringi kutsutakse punane nurk. Roman Rajevski, Valga. Sinine nurk, Vadim Mikitjanski, Sopron. Roman on 1,92 pikk ja kätte silulatusega 1,96. Vadim on 1,83 pikk ja kätte silulatusega 1,81. Ja ka 1,90 ja 1,60. Aga otsustamise on mitte parameetri, vaid match. Esimene round! Holding.
Punases nurgas Roman Reevski. Oma matsid üled arvestust ei pea. Ta on klubist Valga Nahkhinnas treeneriks Sorin Evecheria. Ta on mitmekordne Eesti meister ja medali omanik. Seconds out. Teine round.
Thank you.
No nii. Tulemusega 3-2. Võitis ja kohtub homme finaalis Madis Hietiga. Sinise nurga bokse Madis Hietikjatski. Sopra. Begging for your life, cause that's a lost cause. High stakes, body armor, suicide, boy. It's the time for games and it's the time to kill. Make up your mind, baby, cause the time is here. Aitäh, publik! Homme finaalide päev algab kell 14.00.